Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbiru takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'. Tuan Nazir, pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita diberikan kesihatan, kelapangan, kekuatan untuk sama-sama solat fardu subuh berjamaah, dan kemudian sama-sama insya-Allah kita akan mengikuti kitab Usulud Dakwah, dasar-dasar ilmu dakwah. Dan pada pagi ini kita masuk kepada perbincangan definisi yang ke-6, berkenaan dengan Islam. Islam ini adalah pedoman hidup yang sebenarnya, petunjuk dalam semua aspek kehidupan untuk kita umat manusia. Dan Islam ini juga merupakan ubat yang paling mujarab untuk mengatasi dan memperbaiki masyarakat, dan jalan yang paling munasabah dan jalan penyelesaian bagi mereka yang bersedia untuk mengikutinya. Sebab itu kita orang Islam ni kena yakin bahawa Islam ni adalah suatu pedoman hidup yang sebenar-benarnya, penyelesai semua masalah yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, tibyanan likulli syai', bagi menerangkan semua perkara, semua benda. Begitu juga apabila disebut dalam surah An-Nur, yang menyatakan bahawa Islam ini, surah An-Nisa tak silap saya, bahawa dalam apa juga perkara, fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah war Rasul. Maka sekiranya kamu bertelingkah, berbalah, berkhilaf dalam apa juga perkara, maka kembali kepada Allah dan Rasul, rujuk Al-Quran dan As-Sunnah sebagai penyelesai masalah. Sebab itu kita kena yakin kemampuan Islam ini, pedomannya adalah Al-Quran dan As-Sunnah, mampu untuk menyelesaikan masalah. Juga Allah Ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syura ayat 52 hingga ayat 53, wa kadzalika auhayna ilaika ruha min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim siratillahi alladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh ala ila Allahi tasirul umur. Demikianlah kami wahyukan kepadamu wahyu Al-Quran. Kalau ka ni auhayna ilaika, biasa ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya bila Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini wahyu Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya kamu tidaklah mengerti apakah Alkitab ini Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya yang kami beri petunjuk, dengan dia siapa yang kami kendaki di antara hamba-hamba kami.
dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus, yaitu jalan Allah yang semuanya, segala apa yang ada di langit dan yang ada di bumi. Ingatlah bahawa kepada Allah lah kembali semua urusan. Ya? Jadi jelas maknanya Al-Quran itu menjadi petunjuk yang telah diberikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti Allah Taala berfirman apa? Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Dialah Allah yang mengutuskan rasulnya, ya, dengan petunjuk, maknanya dengan Quran itu sebagai petunjuk, wa dinil haqq, dan dibekalkan Nabi atau Rasul itu tadi dengan Islam, agama yang sebenar-benarnya, agar memartabatkan Islam ini di singgasana kemuliaan, ya, berbanding dengan akidah yang lain, walaupun dibenci oleh orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi itu Quran yang diberikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai petunjuk kepada kita, hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, ya, sebagai petunjuk kepada manusia, dan juga menjelaskan satu persatu, membezakan mana batil, mana hak, ya, telah ditunjuk kepada kita. Sebab itu kita kena mengikuti Al-Quran, pedoman untuk umat Islam ini. Juga firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Isra ayat 52, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah lil mu'minin, dan kami turunkan dari Al-Quran suatu yang menjadi penawar rahmat bagi orang-orang yang beriman, ya. Bukan saja penawar, bahkan menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Juga firman Allah Ta'ala dan surah Fussilat ayat 44, Qul huwa lilladzina amanu huda wa shifa. Ya, katakanlah Al-Quran itu adalah petunjuk dan penawar bagi orang-orang yang beriman. Ya. Itu yang dikatakan orang yang mengikuti panduan Islam ini, yakni Al-Quran, ya, sudah tentu akan mampu menyelesaikan masalah apa yang ada. Wa nazzalna 'alaikal kitab tibyanan likulli syai' wa huda wa rahmah wa busra lil muslimin. Dalam ayat yang lain, ya, dan kami turunkan kitab Quran ini kepada kamu ya Muhammad, tibyanan likulli syai', bagi menyelesaikan ataupun menerangkan semua perkara. Dan sifat Quran ini memberi petunjuk huda wa rahmah, dan memberi rahmat, dan memberi berita, membawa berita gembira kepada orang-orang yang tunduk dan patuh kepada Allah Ta'ala. Ya? Soalnya kita kena yakin, kita kena percaya, ya? Jangan sampai ragu kemampuan Quran menyelesaikan semua masalah yang timbul. Ya. Jadi definisi-definisi 6 yang telah disebutkan sebelum daripada ini jelaslah tidak dapat dipisahkan dengan sifat Islam itu sendiri. Dengan demikian dapatlah, kata penulis, memberikan definisi Islam itu, ya, hanya dengan menyebut sifat-sifatnya, ialah Islam adalah agama fitrah berdasarkan firman Allah Ta'ala dalam surah Ar-Rum ayat 30, fa'akim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada Allah Ta'ala, tetaplah di atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada fitrah Allah. Itulah agama yang lurus.
tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Ya, kita dicipta ini berdasarkan fitrah Allah dan undang-undang peraturan hukum hakam, yakni Al-Quran juga sesuai dengan ciptaan manusia itu. Tiba-tiba ada manusia menyatakan tak boleh, tak sesuai, bermakna dia ni telah berlawanan dengan fitrah Allah, kejadian manusia dan peraturan untuk manusia. Dia telah berlawanan, ya, dan tidak wajar. Sebab itu orang yang menyeleweng, ya, orang yang gelong daripada panduan Allah Ta'ala, dia akan sesat. Ya. Sebab Quran ini dia menunjuk jalan kepada manusia, jalan yang paling lurus. Ya. Yang Allah Ta'ala juga firman, Inna hadal Quran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladzina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Sesungguhnya Quran ini menunjuk manusia kepada jalan yang paling lurus. Jalan yang hanya ditunjuki oleh Quran inilah sahaja yang diterima, maknanya jalan paling lurus, selurus-lurusnya jalan. Itu maksudnya isim tafdil, aqwam, paling lurus. Wa yubashshirul mu'minin, dan Quran itu juga memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Siapa dia orang beriman? Alladzina ya'maluna as-salihat, yaitu mereka yang sentiasa melakukan amal saleh. Anna lahum ajran kabira, bahwa sesungguhnya mereka itulah yang akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi itu kemampuan Quran. Ya. Dan Allah Taala juga berfirman, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uh, dan hanya sesungguhnya inilah sahaja jalanku yang lurus, ya, fattabi'uhu, maka hendaklah sekalian kamu ikut jalan yang lurus ini. Wala tattabi'us subul, jangan kamu sekali-kali mengikut jalan-jalan yang lain. Fatafarraqa bikum an sabili, sebab jalan-jalan yang lain akan menjauhkan kamu, menjarakkan kamu, ya, daripada jalannya yang satu itu. Sebab itu jalan yang simpang siur banyak. Ya, tidak perlu kita ikut jalan-jalan dan panduan yang lain. Cukup kita mengikut Al-Quran. Di dalam Al-Quran itu, ya, mengandungi sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu. Sebab apa? Zalikum wassaqum bih, yang demikian itu dipesankan kepada kalian untuk mengikut jalan yang ditunjuki oleh Al-Quran itu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kalian akan menjadi orang yang bertakwa. Ya, itu syaratnya. Sebab itu jalan yang lain tidak diperakui, ya, ditolak oleh, ya, Allah Ta'ala. Hanya Islam saja yang panduannya Quran. Sebab akhir zaman ni ada orang mengaku Islam juga, tapi panduannya bukan Quran, nafsu. Panduannya apa? Akal. Malah kadang-kadang menyeleweng, ya, dengan pahaman yang diputar belit. Macam Quran itu cuba ditafsir semula dan menafsir dengan salah, ya. Itu yang jadi agama sesat dan sebagainya, na'udzubillah. Ya. Dan juga dapat kami katakan Islam itu adalah merupakan agama tauhid, ya, atau agama ilmu pengetahuan. Sebab itu kita kena mempelajari tauhid supaya betul akidah kita tidak gelong, terutama kepada anak-anak kita. Ya, cabaran banyak apabila tak dibetulkan tauhidnya, pengamatannya kepada Islam, fikiran macam-macam di hujung jari, maklumat. Budak-budak ni kadang-kadang apabila tidak dibentuk dengan betul pemikiran dan hala tuju mereka bercanggah dengan Islam.
Contoh dalam isu Palestin baru-baru ni. Ada budak-budak, dia maknanya menyokong Israel. Itu yang kita pelik. Ini ekoran daripada medsos, media sosial yang telah mempengaruhi pemikiran dan hala tuju generasi muda yang tidak dibentuk dengan Islam. Ya, dia tak tahu bahawa negara Palestin itu, Gaza, ya, seluruhnya negara Palestin 75 tahun dijajah. Istilahnya mereka dijajah. Apabila dijajah, dizalimi, dibunuh, dinafikan hak, ya, sepatutnya mereka melihat bahawa apabila tentera-tentera Islam telah menyerang mereka untuk menghalau keluar daripada tanah tumpah darah mereka, sepatutnya yang dipersalahkan itu Israel 75 tahun, bukan Islam yang dipersalahkan. Tapi itulah, apabila tak terang, tak jelas tarbiyahnya, kepahamannya, dia akan gelong, ya, bahaya. Sama juga dalam soal tauhid, ya, apabila tak ada asas tauhid boleh menyebabkan kesesatan, terikut dengan pahaman-pahaman baru macam sihak dan sebagainya, ya, yang menyatakan Nabi kononnya sebagai Allah. Itu kena sesat itu, ya. Sebab itulah kita, keluarga kita, masyarakat kita kena dibentuk dengan ilmu tauhid yang sebenarnya, ya, dan biar betul ilmu pengetahuan, ya, yang mesti diserap pada mereka, ya, kerana dalam ajaran Islam, ya, terdapat ilmu pengetahuan yang menyeluruh, yang sempurna, ya, yang mesti dipahami oleh generasi umat Islam dengan cabaran yang pelbagai ini. InsyaAllah kalau mereka faham, tidak akan goyah. Islam akan tetap berada pada diri mereka untuk berapa ratus tahun lagi ke hadapan, ya, tetap Islam itu terpelihara. Tetapi kalau dibiarkan, tidak ada orang kata ambil berat, ya, makin masing-masing lepas tangan, ya, kau nak belajar tak nak sudah, tidak ada paksaan untuk mereka secara paksa rela mengenali, mempelajari Islam dan ilmu-ilmu pengetahuan yang ada dalam agama Islam ni, maka kita akan kehilangan lah, ya. Ini sebabnya pentingnya ilmu ditanam kepada mereka. Kemudian definisi-definisi lainnya, dalam definisi yang telah dihuraikan ada 6 dalam kitab kita ni, hanya merupakan contoh dan kemungkinan dapat ditambah lagi dengan beberapa buah definisi yang lain, asal saja di dalam pengertian definisi itu sesuai dengan pengertian Islam dan sifat-sifatnya, ya, sebab definisi itu bukan hanya sekadar mafhum hadis yang kita baca untuk mendefinisikan. Yang pertama, Islam itu sebagaimana tuan-tuan tahu dalam rukun Islam. Kemudian yang kedua, tunduk patuh berserah diri taat kepada Allah. Dan yang ketiganya, ya, maknanya Islam adalah satu cara hidup, peraturan yang bersifat menyeluruh. Dan definisi yang keempat, Islam adalah merupakan kumpulan peraturan yang diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Rasulnya, yang berbentuk kepercayaan, akhlak, ibadah, muamalah dan sejarah yang terkandung di dalam Quran. Definisi yang kelima pula, Islam adalah merupakan jawapan terhadap 3 persoalan yang bulan lepas kita telah hurai. Kemudian hari ini definisi yang keenam, Islam itu adalah merupakan pedoman hidup yang sebenarnya, petunjuk dalam semua aspek hidup bagi umat Islam. Sebenarnya banyak lagi definisi-definisi selain daripada 6 perkara itu. Islam agama yang adil, ya, contohnya boleh dijadikan definisi, ya. Islam merupakan agama yang indah, ya. Apa saja yang sesuai dengan Islam, maka itulah
boleh dijadikan definisi-definisi yang lain asalkan tidak bertentangan. Ya, tu. Kemudian gunanya ada beberapa definisi ini. Ya, penulis mengemukakan beberapa definisi ialah agar kita sebagai umat Islam dapat memilih salah satu definisi yang sesuai dengan keadaan masyarakat. Dan mana yang sesuai kita olah, kita sampaikan. Ya. Sebab itu kadang-kadang kalau kita nak meletakkan kepercayaan, keyakinan orang-orang bukan Islam, ya, mungkin kita gunakan approach Quran mendahului fakta-fakta sains. Contohnya, kita bawalah ya kaitan Quran dengan sains, dunia saintis ni. Ya. Mungkin dengan cara itu mereka dapat melihat hebatnya Quran sekaligus hebatnya Islam. Ya. Sebab itu kalau dengan maknanya generasi muda yang kita nak olah, barangkali Islam itu agama yang menyeluruh, meliputi ya kesihatan, ekonomi, politik atau apa saja pendekatan yang sesuai untuk kita olah. Khatibun nas ala qadri uqulihim, tu kaedah dia. Bercakap kepada manusia mengikut latar belakang mereka, kadar pemikiran mereka. Sebab tu banyaknya definisi-definisi, tujuannya ialah untuk apa? Untuk kita tahu jalan yang mana, definisi yang mana sesuai untuk disampaikan kepada mad'u, yakni kepada golongan sasaran kita. Ya. Jadi itu yang telah dibincangkan. Kemudian kita akan masuk kepada bicara berkenaan dengan rukun Islam. Ya. Dalam hadis yang mula-mula definisi Islam begitu telah dikemukakan bahawa Islam itu pertama mengakui tiada Tuhan selain Allah, Muhammad adalah Rasulullah, utusan Allah, dikehendaki mendirikan solat, puasa, mengeluarkan zakat dan menunaikan haji ke Baitullah sekiranya mampu. Ya, tuan-tuan pergi ke sana. Ya. Dalam kandungan hadis yang tersebut diterangkan bahawa Islam itu terdiri daripada 3 rukun. Pertama, pengakuan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan keduanya pengakuan terhadap kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang ketiga adalah amal saleh. Itu yang ya solat, puasa, zakat, haji. Ya. Itu 4 campur yang kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pengakuan terhadap kerasulan Nabi, 5, dan yang paling utama adalah pengakuan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah itu. 6 semuanya. Ya. Pengakuan terhadap Allah Subhanahu wa taala, arti syahadat. Ya. Syahadat atau syahadah dapat diartikan dengan pengakuan, pemberitahuan dan keterangan, pernyataan. Kerana itu orang yang telah mengakui dan menuturkan syahadah dinamakan juga orang yang menyaksikan, kerana ia telah memberitahukan apa yang diketahuinya. Sebab itu asyhadu, aku naik saksi. Ya, dia bersaksi baik dengan perkataan maupun dalam perbuatan. Sebab orang yang mengucap 2 kalimat syahadah tak padan hanya sekadar mengucap, dia mesti diikuti dengan perbuatan. Di antaranya mendirikan solat. Ya, itu di antara perbuatan-perbuatan yang mesti dilakukan. Sebab itu ketika orang-orang musyrik ya di Mekah pakat masuk memeluk Islam setelah peristiwa Fathul Mekah pada 20 Ramadan tahun
Hijrah. Mereka berbondong-bondong memeluk Islam. Tetapi tak cukup hanya memeluk Islam setelah mengucap 2 kalimah syahadah tersebut. Tetapi kena dibuktikan yang dia dah Islam, dia kena mendirikan solat. Itu yang dikatakan dua-dua dilakukan. Ya? Maknanya dia mengakui dan kemudian dia melaksanakan. Ya? Itu. Kerana itu orang yang telah mengakui dan menuturkan syahadah dinamakan juga orang yang menyaksikan kerana ia telah memberitahu apa yang diketahuinya, baik dengan secara perkataan maupun dalam perbuatan. Ya? Malah perbuatan kita melakukan amal ibadah ni termasuk solat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Ya? Termasuk infak kita, termasuk sedekah kita. Ya? Semuanya itu sebagai bukti yang kita ni beriman kepada Allah Ta'ala. Pengakuan dengan perbuatan ini seperti yang dicantumkan oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya, "Makana lil musyrikin ay ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufr." Surah At-Taubah ayat yang ke-17. Tidaklah layak orang-orang musyrik itu memakmurkan masjid Allah sedang mereka mengakui bahawa mereka sendiri kafir. Sebab itu orang yang layak memakmurkan rumah Allah Ta'ala ini orang yang beriman dan beramal soleh. Sebab itu kaitan orang beriman mesti dihubungkan dengan amal soleh. Dia tak ada orang beriman macam tu semata-mata, tak dihubungkan dengan perbuatan amal soleh, tak ada. Sebab itu banyak uslub Quran, ya, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ya, demi waktu asar atau demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, yang berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Maknanya kaitan orang beriman dengan amal soleh itu dekat. Dia tak mungkin dikata orang beriman tetapi dia tidak melakukan amal soleh. Ya, maka tak sempurna imannya itu. Ya. Jadi orang-orang musyrik mengakui bahawa perbuatan mereka itu kafir. Ya. Itu terjemahan ataupun penjelasan mengenai ayat surah Taubah ayat 17 itu. Ya, hanya orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman. Ya, kalimat syahadah juga mengandungi arti persetujuan, pengakuan dan keyakinan. Kerana itu setiap orang yang mengakui tentu meyakinkan kebenaran apa yang mereka akui. Mestilah sesuai. Ya, mutabaqah. Bismillah. Perbuatan dia sesuai dengan apa yang dia akui. Kalau beriman, dia mengucap 2 kalimah syahadah, dia bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan memperakukan bahawa Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai utusan Allah. Ya, maka kelakuan, amalan sesuailah dengan apa yang diperakukan itu. Jadi orang Islam yang beriman macam mana, perbuatannya apa, ya mestilah sesuai. Kalau dia mengakui tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mengakui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesuruh Allah, ya tiba-tiba dia tak buat, tak mengikut Rasul pun, macam mana nak diperakukan dia ni Islam? Tak mungkin, ya tak? Maka kalau pengakuan lidahnya itu bertentangan dengan apa yang dia akui oleh hatinya, pengakuan yang demikian itu dinamakan pengakuan dusta. Dia bukan saja bertentangan di dalam hatinya, ya, bahkan dari sudut perbuatan pun dia tak buat. Macam mana kalau dia tak buat amal soleh, dia nak ngaku dia beriman, bertentangan. Malah kadang-kadang na'udzubillah, dia melakukan suatu perbuatan
yang menyimpang daripada syariat Islam. Macam mana nak dikatakan amal soleh? Tak mungkin, ya tak? Sebab itu Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Munafiqun ayat 1, "Iza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun." Ayat 1 ya, surah Al-Munafiqun. Bila mana orang-orang munafik datang kepada kamu, mereka berkata, kami mengakui bahawa sesungguhnya kamu benar-benar Rasulullah, dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya orang-orang munafik itu benar-benar orang yang dusta. Sebab depan Nabi dia mengaku, belakang Nabi dia nak hapuskan Nabi. Dia enggan beramal, malah bersekongkol dengan Yahudi. Ya, itu senario di Madinah. Ya, anti-Islam, tak suka Islam, itu munafik. Depan Nabi konon-kononnya, ya, nashhadu innaka la rasulullah, kami bersaksi bahawa sesungguhnya engkau adalah pesuruh Allah. Tapi di belakang sebaliknya. Sebab itu tak jadi. Iman yang macam itu iman yang dusta. Ya, sebab itu disebut, ya, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Allah Ta'ala mengetahui bahawa sesungguhnya orang-orang munafik itu benar-benar orang yang dusta. Ya. Di dalam ayat ini disebutkan bahawa orang munafik disebut sebagai pendusta kerana mereka tidak mau mengakui kebenaran yang mereka katakan. Ya. Dengan demikian kalimat syahadah berarti pengetahuan, pengenalan dan kebenaran, dan juga mengandung arti penetapan, ketegasan dan juga keyakinan. Itu. Kalau dia berlawanan, tak jadilah. Ya. Kemudian pengertian Tuhan. Kalimat Tuhan dapat digunakan untuk apa-apa saja yang dipuja dan disembah oleh manusia, baik persembahan yang benar atau tidak. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ya, maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Dan surah Al-Jasiyah ayat 23. Ada orang kadang-kadang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan. Ya, juga menjadikan pokok, bukit, bukau, gunung, ganang, berhala sebagai Tuhan. Itu Tuhan. Tetapi bagi kita, Tuhan itu ialah Allah Subhanahu wa taala yang esa. Sebab itu kalimah Allah wajar hanya digunakan pakai oleh kita orang Islam. Ya. Juga kalimat Tuhan dapat diartikan dan dipergunakan untuk menamakan persembahan yang sebenarnya ialah Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pencipta, seperti yang tercantum dalam firman Allah Taala dalam surah Muhammad ayat 19, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambik. Maka ketahuilah bahawa sesungguhnya tiada Tuhan melainkan Allah, dan mohonlah keampunan bagi dosa kamu. Ya. Dan ini juga tercantum dalam pengertian hadis yang berbunyi, aku mengaku tiada ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi Tuhan kita hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Mudah ceritanya, kita rujuk surah Al-Ikhlas. Di antara sifat-sifatnya itu, ya, katakan olehmu ya Muhammad, dialah Allah yang esa, yang dihajati oleh sekalian makhluk, ya, tidak beribu bapa dan tidak beranak pinak, ya, walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak adalah bagi Allah Ta'ala itu yang sekupu, ya, oleh apa jua suatu pun, yang seperti, yang semisal, yang seumpama, semua tak ada. Ya, di situ pun kita dah dapat pelajaran bahawa Allah sifatnya begitu.
Bukan sebagaimana yang puak-puak Kristian dok kata Trinity, 3 dalam 1, 1 dalam 3. Mereka terhege-hege nak guna juga kalimah Allah, terjemahan God yang ada dalam kitab mereka. Tetap tak sama. Sebab itu kita tak setuju. Sebabnya ialah boleh mengelirukan. Sebab kalimah Allah itu khas untuk kita orang Islam yang memperakukan Allah itu yang Maha Esa. Tidak 2, tidak 3. Ya, tidak beranak pinak, tidak berketurunan, tidak ada mak bapak, usul tak ada, furuk pun tak ada. Ya. Sebab itu tetap tak sama. Baik. Arti kalimat tauhid, aku mengakui tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dapat diartikan aku mengetahui, menetapkan, mengakui dan meyakinkan bahawa yang sebenar-benarnya disembah hanya Allah, dan dengan demikian itu aku menyatakan dengan perkataanku, perbuatanku dan perangaiku. Maknanya kena berbetulan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Pengertian demikian hanya berlaku apabila seseorang itu telah menetapkan bahawa dia beribadah hanya kepada Allah, yang terkandung dalam pengertian tauhid uluhiyah. Ya, dia mengakui bahawa ya Allah saja yang berhak disembah. Ya. Sedang tauhid rububiyah mengandung arti bahawa dia meyakinkan hanya Allah Ta'ala Tuhan sekalian alam. Ya, yang kita duk baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang menguasai, yang mentadbir, yang mencipta sekalian alam itu. Kalau tanya kepada orang-orang kafir pun, dia percaya bahawa dunia ini yang cipta Allah. Tapi apabila nak diajak menyembah Allah Ta'ala, dia gagal. Jadi sebab itu tak sah kalau hanya kita bertauhid rububiyah, tapi tauhid uluhiyah kita tolak. Sebab tauhid uluhiyah tadi, ya, dia mesti beribadah hanya kepada Allah Ta'ala. Ya, itu. Tauhid uluhiyah ini, ya, sebab itu jadi dengan demikian tauhid itu dapat dibagi kepada tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Tapi namun bagi kita kena belajar, ya, sifat 20. Ya, jangan hanya belajar ini uluhiyah dan rububiyah, sifat 20 pun kita kena belajar sebagaimana yang tuan-tuan belajarlah. Ya, kan ada kitab sifat 20 yang diajar di sini kan. Itu kena ada, ya, untuk dipelajari supaya kita ni kukuh, keyakinan kita itu, ya, jelas. Sebab dalam kupasan tauhid uluhiyah ini, maka Allah Ta'ala mengutus Rasulnya, wa ma arsalna min qablika mir rasul illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dalam surah Al-Anbiya ayat 25, dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan aku, maka sembahlah olehmu sekalian akan aku. Ya, Allah Ta'ala sendiri meminta supaya kita manusia dan segala makhluk yang ada ini supaya menyembah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga dalam surah An-Nahl ayat 36, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan, sembahlah sekalian kamu akan Allah Ta'ala semata-mata dan jauhilah taghut, ya, perkara-perkara yang melampaui batas, jauh. Ya, diminta itu ajakan seruan daripada segala rasul kepada umatnya agar mereka mengabdikan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Begitu juga
dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-23, walaqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya, maka ia berkata, wahai kaumku, sembahlah oleh kamu akan Allah, kerana sekali-kali tidak ada Tuhan bagimu selain Dia, maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Ya, begitu juga kalau kita tengok dalam Al-Quran dan surah Al-A'raf ayat 65, Nabi lain pula, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh afalat tattaqun. Dan kami telah mengutus kepada kaum Ad, saudara mereka Hud, Nabi Hud. Ia juga berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah sekali-kali, tidak ada Tuhan bagi kamu melainkan Allah, mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Banyak seruan-seruan dalam Quran ini. Segala Nabi mengajak supaya manusia ini mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mesti, ya. Jadi beribadah kepada Allah adalah didasarkan cinta yang murni, sehingga betul-betul tunduk dan patuh kepada yang dicintai. Dan sebagai tanda kecintaan itu, dengan bertawakal kepada Allah, percaya kepada kekuasaannya, serta takut dan meminta hanya kepada Allah, ya. Bukan meminta kepada tok dukun, tok bomoh, kepada makhluk dan sebagainya. Dan orang yang cinta kepada Allah selalu menyebut namanya dan bersedia melaksanakan syariatnya, bersifat dan berperangai baik dalam bentuk perkataan, perbuatan atau sikap, kelakuan, ya, sesuai dengan perkara yang diredai oleh Allah. Kerana itu setiap Muslim benar-benar yakin bahawa tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan keyakinan yang sedemikian dilahirkan dalam bentuk perkataan dan perbuatan, sehingga persaksian lidahnya benar-benar sesuai dengan akuan hatinya. Nilai kehambaan meningkat dan bertambah mantap, serta pengaruhnya akan bertambah kuat di dalam jiwa seseorang dengan bertambah ilmu pengetahuan seseorang yang sesuai dengan pengakuannya terhadap kekurangan-kekurangan yang ada pada dirinya dan hajatnya, keperluan dia kepada Tuhannya. Walaupun sedetik ia tidak pernah terlepas dari kekuasaan Allah. Itu kena ada keyakinan begitu. Sentiasa kita di bawah pengawasan Allah. Dalam hidupnya, dia selalu menerima nikmat Allah yang tak dapat dikira banyaknya. Sebab itu dia kena bersyukur. Tanda syukur itu ialah beribadah kepada Allah. Kalau hati manusia sudah dikuasai oleh sifat-sifat kehambaan, dia akan terhindar daripada menyembah selain Allah. Nafsu ke, berhala ke, makhluk ke, manusia ke, ya, harta ke, dia akan terhindar. Dia hanya menyembah Allah, betul-betul mengaku dirinya sebagai hamba Allah yang berkewajipan beribadat menyembah kepadanya. Inilah darjat yang setinggi-tingginya yang dicapai oleh manusia. Kerana itu Allah Ta'ala memberikan sifat-sifat kepada Rasul-Rasul dengan sifat ubudiyah, kerana darjat yang dicapai oleh mereka. Para Rasul diberikan sifat ubudiyah, ya, kerana kepada mereka diberikan kehormatan dengan diturunkan wahyu serta diisrakan dan dimi'rajkan itu kepada Nabi SAW. Allah Ta'ala berfirman dalam surah An-Najm, ya, ayat 10, fa'auha ila abdihi ma auha. Kemudian ia mewahyukan kepada hamba Allah apa-apa yang diwahyukan. Dan kemudian dalam surah Al-Jin ayat 19, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada
Tatkala berdiri hamba Allah menyembahnya, adalah mereka itu berkumpul-kumpul di sekelilingnya kerana terhairan-hairan. Ya, dan dalam surah Al-Isra ayat pertama, Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Tuhan yang memperjalankan hambanya, yakni Nabi Muhammad, pada malam hari dari masjid Mekah, yakni Masjidil Haram, ke masjid di Baitul Maqdis. Ya. Jadi ini nak menggambarkan maha suci Allah Subhanahu wa taala, ya, yang diberitahukan kepada kita, ya, bahawa ya, kalau seseorang itu memiliki tauhid yang benar, amalannya juga mestilah benar. Dia sentiasa yakin dalam setiap kelakuan dia, perbuatan dia, perangai dia mestilah berbetulan dengan apa yang Allah Ta'ala redha dan apa yang Allah Ta'ala suruh. Ya, itu yang dikatakan orang yang memiliki tauhid, kepercayaan, keyakinan, perbuatannya bersesuaian dengan keyakinannya dan ikrarnya. Ya, sebab itu tauhid ini, ya, ikrar bil lisan, dia kena sebut dengan lidah dia. Wa tasdiq bi qalbi, yang kedua kena benarkan dalam hati dia. Dan yang ketiga mestilah wasaddaqahu bil amal, dan dibenarkan dalam amalan dia. Barulah orang tu bertauhid. Ya, kalau dia hanya sebut di mulut, kemudian tak dibenarkan dalam jiwa, apalagi nak dilaksanakan dalam bentuk kelakuan pun tak buat, tak sah tauhid dia. Ya, atau hanya sekadar ikrar di mulut, dia betul yakin percaya dalam hati dia, tapi tak buat juga, pun tak sempurna juga. Ya, yang sempurna hanya ikrar dengan mulut dia, kemudian dibenarkan dalam hati dia, jiwa dia, dan yang ketiga barulah dibuktikan dalam bentuk amalan, barulah sah tauhid dia itu, tuan-tuan. Ya, jadi kita begitulah insya-Allah. Ya, kita ikrar, syahadah, dan kita yakin, percaya, dan dibuktikan dengan amalan kita, barulah kita memiliki tauhid yang sebenar-benarnya. InsyaAllah diterimalah amalan kita. Jadi sekadar itulah, ya, kita punya perbincangan pada pagi ini yang baik dari Allah Ta'ala, dan sekiranya ada kekurangan diri saya, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.